Ha je neat mei fiskjen, dan klinkt it je nei alle gedachten nuver yn 'e earen, in wrâldkampioenskip fiskjen foar froulju. Mar neffens de echte fiskleafhawwer is it topsport. Dat it der serieus oan ta giet, fernimme we as we de Ingelske ploech freegje nei harren tariedings. We came over probably about a month ago to check out the surroundings and have a quick fish. Yndie, jo hearre it goed, de Ingelsen ha in pear wike lyn al yn Ljouwert west om it Van Harinxmakanaal te ferkennen, sadat se in topprestaasje leverje kinne. Dat slagget hjoed dan net, want de fisken wolle net echt bite. Mar as we it Nederlânske team leauwe meie, dan komt dat ek troch it boateferkear. Oh, die kleine bootjes maakt op zich niet uit, maar je hebt echt van die, ja, ik noem het van die zeecontainers die langskomen. En als zo'n boot langskomt, dat trekt al je voer weg. Ja, en dan, ja, dan is het eigenlijk al wel klaar. Maar gelukkig in het weekend worden die boten tegengehouden. Die kleine bootjes die mogen wel komen. Dus dat is wel een voordeel, dat ze niet, in het weekend niet mogen varen. De hiele wike traine de dielnimmers sadat se de lokaasje goed kenne en har materiaal sa optimaal mooglik brûke kinne. De organisaasje ferwachtet tûzenen besikers, al is der ek krityk. De Partij voor de Dieren hat him negatyf útlitten oer de wedstriid. De organisaasje tinkt net dat dat foar problemen soarget. Bang zijn we daar niet voor. Ik wou zeggen, we hebben een sport die met dieren te maken heeft. En we hebben heel veel regels die voor de dieren gemaakt zijn. Dus we gaan heel voorzichtig om met de vis. We zijn zelf ook natuurliefhebber, dierenliefhebber. En in het verleden hebben we nooit geen problemen gehad. We hebben zelfs mensen wel eens uitgenodigd. Zeggen van, nou kom maar en verdedig je standpunt. Maar dan kun je ook zien hoe wij met onze sport bezig zijn en hoe we met de dieren omgaan. En echt, we vissen met hele kleine haakjes en het zijn speldenprikjes die ze krijgen. Het stelt niet zoveel voor. De offisjele wedstriid is sneon en snein. De ploech dy't de measte kilo fisk fangt, giet mei goud nei hûs ta.